lagi di rumah guys, lagi hujan guys. Ada tuh kakek dia tuh ada dia kakek pupuk dia tuh guys, enak ya guys. Tapi lupa guys, rumahannya ada air guys. Ya, jadi tidak baik hujan guys. Jadi lagi mandi ya. Lagi tidak ada hujan guys. Kakak mandi guys. Tak kakek dia tuh tidak tapi di tubuh. Nih. Jampi anak guys, anak kuku guys, naik hujan juga guys. Tuh kakek dia tuh, dadai kakek dia. Tak ibu dah lama. Dan tuh, itu kan yang lebih. Jaket hutan, jaket hutan. Aduh mah.